Mpingo wina odziwika bwino mdziko muno omwenso uli ndi anthu outsatira ochuluka akuti ukumaphunzitsa anthu kulowa sataniki. Zili pati yapeza kuti mbusa wa mpingowu akuti usiku uliwonse akumachititsa mapemphero apadera ku nyumba kwake ndipo kumeneko akuphunzitsa anthu zinsinsi za kusataniki. Dzina langa ndi Ellen Kabisa. Tikhale limodzi timve zambiri. Ine dzina langa ndine Tuze. Ndifuna kuwadziwitsa anthu za zomwe ndinakumana nazo mbuyo mu za mpingo wina umene ndi wa sataniki. Ndinakumana ndi abusa amene tinayamba kumayenderana, iwo kumabwera ku mpingo kwathu, inenso kumapita ku mpingo kwawo. Kenaka anayamba kumatiphunzitsa ziphunzitso zina zimene amanena kuti ubusa sapitira ku skulu, ubusa sumakhala ndi ma certificate. Ziphunzitso zimenezo ine zinandipangisa kuti nding'ambe ma certificate anga aubusa komanso mapepala amene ndinali nawo okhuza ndi mawu a Mulungu. Munthuyo ndine mbusa ku mpingo wa Army Revival Pentecost Church. Ndinapita ku skulu ya Harvesters Bible School ku Lilongwe. Ndipo pa 7 Juni chaka cha 2013 pamene ndinazozedwa kukhala mbusa, pamenepo ndinatumizidwa kubwera kuno ku Balaka kutumikira ku mpingo umene ndatchulawo. Nditakumana ndi abusa amenewa atandiphunzitsa ziphunzitso zimenezi, nditang'amba mapepala a ubusa wanga, ndinayamba kupita ku mpingo kwawo maservice amamawa ndi masana, kutanthauza kuti no mpingo wanga uja ndasiya ubusa, mpingo wanga ndasiya, ndapita umene uja kukhala no membala. Nditakhala membala ku mpingo kwawo kuja kwa miyezi 7, iwo aja anandikhulupirira ndikuona kwawo kuti uyuyu wakhazikika. Kenaka ananditenga ndikukhala gulu la anthu otchedwa ma inner circle. Ndi anthu amene amakhala ngati ma intercessor, anthu okhazikika ku mpingo amene amaphunzitsa zinsinsi zazikulu zokhuzana ndi mpingo wawo. Ku inner circle kumeneko anandiwuza kuti nditha kuyambano kumabwera kuma service awo ausiku. Pamene munkalowa mpingo umenewu makambaonera kuti munkabera mamawa masana, munkadziwa kunena kuti kumakhala mapemphero naso ausiku? Zimenezo kuti umakhala mapemphero ausiku ndi maziwa, koma amatiuza kunena kuti mapemphero ausiku amakhala anthu okhalokali mu inner circle amene ndi ma intercessor. Koma sini maziwa kuti kumeneko amaphunzitsako ziphunzitso zina zosiyana ndi zimene tikuphunzira masana. Chifukwa masanawo timaphunzira ziphunzitso ndithu za Yesu mmene no mipingo ina yonse imaphunzitsira. Kunena kuti Yesu akubwera, Yesu asala pang'ono kubwera, tilape machimo. Maservice awa amasana ifoti kumakhala anthu ambirimbiri amene amabwera, ndino saphunzitsa zinthu zimene amaziphunzitsa ku maservice ausiku ayi. Koma masanawo kumakhala zinthu zambiri zozizwa, mauneneri ambiri amene amapangisa kukopa anthu ambiri kuti azibwera ku maservice amasanawo. Chimenechi ndi chalichi chimene amapemphera ndithu Sunday service mwa chalichi. Koma chalichi yomwechi timachitanso ngati mwa mafellowship chakumadzuloku cha ma 2 o'clock. Ndiye mwakambapo kunena kuti kumeneku ndithu kumakhala zozizwa kapena kuti zodabwitsa zimene anthu ambiri amathamangirako. Mwina mungatiuzeko zodabwitsa zina zimene zimachitika mpingo umenewu mmene Mulungu mmene mmaonera pachiyambi amawagwiritsira ntchito abusa amenewa? Kumeneku kumakhala zozizwa zodabwitsa kotero kuti matenda akuluakulu amene amakanika kuchipatala kungobwera kumeneku amachira nthawi yomweyo, osati kuti mmawa koma nthawi yomweyo. Kumakhala zozizwa zosiyana-siyana kuti no munthu kungomuwuza kuti no iwe ukapeza chakuti kunyumba kwako, munthu amakachipeza. Ngakhalenso mauneneri amakamba mauneneri ndendende munthu chimene wakumana nacho chine mwina unakumana nacho. Ndinazaona munthu wina amene amadwala msana, ndipo kuchipatala anafika kunena kuti no zakanika, anakafika ku Queens mpaka zinapezeka kuti no zikukanika. Munthu amene yoyo akumpempherera siku imeneyo anapezeka kuti no wachira pompo, ndipo munthu amayenda bwinobwino. Zinthu ngati zimenezo zinandipangisa kunena kuti pa mpingo pano palibe Mulungu. Mbusayu amatha kunyamula kapu yopanda kanthu mdzanja lake, ndiye amatha kumuyimisa munthu kuti iwe ukufuna ndikupase chiyani. Ndino munthu chakapempha kuti no ine ndikufuna fuel, ndino mkapu muja mmapeza kuti muli fuel amene amatha kukhuthula
ndipo mukapu yochepa mwina yaing'ono imene timayizira kapu matha kutuluka fuel ochuluka olonga khale 10 liters or 20 liters okwanira ndi mmene munthu uja akufunira. Akamuyimisa wina kuti iwe ukufuna chiyani, munthu ucherekeze akufunena kuti ine ndikufuna Fanta, mukapu mwe muja matha kupezeka Fanta amene amatha kumupasa munthu uja kumkhutira muchotengera chimene munthu uja ali nacho ochuluka mmene munthu uja akufunira. Wina mwina atha kunena kuti ine ndikufuna sobo, mukapu mwe muja mapezeka kuti muli sobo amamkhutulira munthu uja muchotengera chake. Inuyo ndithu machita kuona nena kuti kaya mafuta agalimoto akutuluka, mafuta amene amatulutsa agalimoto amakhala mafuta ake ati petrol kapena diesel? Amene amakhala amene munthu akufuna, amene wachula ndikufuna petrol ndikufuna diesel, amatuluka omwewo amene munthu anena. Munthu amatenga chotengera chimene iye ali nacho 20 liters kuchokera mukapu imodzi yaing'ono imene timayiziwa matha kutuluka mafuta ochuluka kusadza mu 20 liters mmene munthu anyamulira chotengera chake. Motino anthu amatenga zimene akufuna kuti no umu ndikanyamuliremo chakuti. Zimenezi zikamakhala kuti zikuchitika amatchula zina Mulungu kuti zichokera kwa Mulungu kapena amati zimenezi zikuchokera kuti? Zimene zikuchitika amatchula ndithu Mulungu, amatchulanso Yesu kuti ndi amene akupanga zimenezi. Amapemphera ndithu mu dzina la Yesu. Akamampasa munthu amanena kuti mu dzina la Yesu landira chopempha chako. Ndino chimachitika chimene munthu wapempha chija mukapu muja mapezeka chimene munthu wapempha chija ndikumpasa munthu uja. Kapu ameneyu amakhala kapu yemweyu kapena amasintha makapu? Amatha kusintha, lero amatha kutenga ina, amatha kutenga ina, koma makhala awo. Ku service musamasintha, kapu yake makhala imodzi yomweyo imene chilichonse chimatuluka mu kapu yake yomweyo, samasintha kutenga ina ayi pa nthawi. Akabwera ndi kapu tsiku limenelo, kapu imodzi yomweyo ndimene imatha kugwira ntchito kupereka kwa anthu izosowa zawo zonse zimene akuzifuna, samasintha kuti no akutenga kapu ina ndi makapu a plastic iwa. Inuyo munayamba mwalandirapo kaya mafuta amene wagalimoto kaya Fanta ameneyi kaya sobo ameneyi ndikudzilawa kuti nzofanana ndi zimene timagula kugrocery kapena ngati munalandira anthu amene amalandira amati zimagwira ntchito bwanji kapena zimamveka bwanji? Zinthu zimene zimamveka mmene zimamvekera ngati mafutawo amagwira ntchito mmene amagwirira ntchito petrol or diesel. Sobo Fantayo ndi chimodzimodzi imene amamvekera ineyo ndalawapo ndi chimodzimodzi imene amamvekera wina aliyense. Ndithu ndakhala ndikumwapo Fanta ochokera kumeneko koma samamveka ngati akuchokera mfriji, amamveka otentha ngati amene otinosiwa mfriji ayi. Munthu wina aliyense amene angafike kumaloko amatha kumunenera ngakhale munthu asapemphe kuti ino ine ndikufuna mundinenere, amatha kumunenera ndi fotokozera vuto lina lililonse limene ali nalo. Amatha kumfotokozera china chilichonse ngakhale chinthu chotino anakumana nacho kale papita zaka zambiri, koma amatha kumfotokozera kuti iwe unakumanapo ndi chakuti munthu umapezeka kuti akuzizwa kudabwa kuti zimenezi munthu waziwa bwanji. Zakusogolo la munthu amafotokozanso kuti iwe kusogolo kandi kuntchito kwako ukumana ndi zotere kandi ku business kandi mabanja ukumana zotere ndipo munthu uja zimapezeka kuti no amakumana nazo di zinthu zija kumakhala kuti no munthu uja anayankhula zoona pa uneneri wake. Kuti nikimeneyo anthu akaona zimenezo zizwa zimenezi zimapangisa kuti no amene angaone akawuze anzake kuti no tiyeni uku ndi kumakhala chikhamu chambiri cha wanthu amene amakhamuka kumabwera chifukwa cha zozizwa zimene zimachitika kumeneko. Mafuta galimoto akampasa munthu, galimoto imayendadi, amakhala kuti amaoneka kuti ndi eni amanena kuti zinthu zimene zikuchokera kwa Mulungu, samanena kuti zikuchokera kuna kulikonse mamati kwa Mulungu chifukwa ndi nthawi tsopano imene Yesu wafika kuti no apange zozizwa kuziko lapansi kuti ziko lapansi aliwombole kumavuto amene anthu ali nawo. Nditaona zozizwa zimenezo zinandipangisa kuti no ndikhazikike pa mpingo paja. Nditakhazikika anandisankha kuti no ndikhale mmodzi mwa gulu la ma inner circle. Ma inner circle ndi gulu la anthu limene amalikhulupirira kuti no ndiokhazika pa mpingopo ndipo atha kumaphunzitsa zona zake zenizeni zinsisi za utumiki umenewu, zinsisi za mpingo umenewu, anthu amene amaphunzitsa cholinga cha mpingo umenewu chimene akukhazikisira kuziko lapansi lino, zimene anthu ena amene amabwera masanawu samaziziwa, zimene masanawu samaphunzitsa kwa anthu, amaziphunzitsa ku gulu limene lochita ma inner circle ndipo
amaziphunzitsa usiku ukhaokha. Ndio ineyo anandisankhano kundika kugula ma inner circle, gulu limene limapitano usiku, gulu limene limaphunzira zoona za mpingo menewo, zinsinsi zenizeni za mpingo menewo zimene anthu opita masanawa samaphunzira nawo ndipo samazidziwa. Gulu limene lama inner circle limapita kumene kuku daily, mosiyana ndi gulu lina lopita masanali limata ali masiku ake amene anapasidwa amene makhala ma service amasana. Gulu limene limakumana madzulo chamma 7 o'clock mpaka usiku 12 o'clock amakhala anthu akuweruka. Atandisankha kuti yambe kupita ma service amadzulo mu gulu la inner circle, ndinakhala odabwa kuyamba kumva ziphunzitso zina zimene amatiphunzitsa zosiyana ndi zimene timamva kuziphunzitso za masana. Ziphunzitso zimenezi ndinayamba kudabwa kumatiphunzitsa kunena kuti Yesu kumwamba kulibe ndipo Yesu wathu ndi uyu, ife timapembedza Yesu uyu amatisonyeza munthu. Mulungu kumwamba kulibe ndipo Mulungu wathu amene timapembedza ifeyo ndi uyu amatisonyeza munthu. Amatiphunzitsa kunena kuti cholinga cha mpingo umenewu nchonena kuti tikhale ndi mafumu ambiri amene ndi onenera, azizanenera kuti kuziko lapansi kukhale njala, kuziko lapansi kukhale matenda, kukhale muliri. Ndipo muliri wa matenda ukabwera, anthu azizakhamukira kwa ifeyo amene ndi maprofeti. Tizizatha kumachirisa anthu aja, anthu azizaona ngati kuti ndi Yesu wakumwamba koma ali Yesu wa dziko lapansi. Kuyambira pamenepo anayambano kumandipasa mphamvu. Anthu onse amene anali ku inner circle kumeneko amakhala akupasidwa mphamvu siku ndi siku. Mphamvu zimenezi amanena kuti ndi za ulamuliro mwina ochirisa matenda amene agawidwa ku dziko lapansi amene anthu akudwala aja. Mphamvu zimene amapereka zimakhala zona kuti tizatha kupanga zozizo zosiyana-siyana, nafenso tizatha kupereka kwa anthu zosoweka ngati zakudya, anthu azizadalira kwa ifeyo. Koma dzuloku ndi kumeneno amayambano kuma masula zonena kuti ifeyo si a Mulungu wakumwamba koma tili ndi Mulungu wathu. Kumayambira kusamati masula kwenikweni kuti ndife a satanic, koma titakhazikika anazati masula kuti ifeyo ndife a satanic. Mapemphero amene wawa amachitikira ku nyumba kwa mbusako. Mapemphero a usiku amene amachitikira ku nyumba kwa mbusa. Mphamvuzo kaperekedwe kake mmene amatipasira amangoyima nkumanenera ngati kutipempherera, landira mphamvu, landira mphamvu. Ndio mmene muja mmakhala anthu kugwa basi kumaoneka kuti anthu mwina kugubuduka, landira mphamvu. Amatchula mphamvu zimene siku limeneyo akupereka. Pasiku pamakhala ndi mphamvu zake zimene amapereka. Mwina ngati lero afuna apereke mphamvu za machiriso, ngamapereka landira mphamvu za machiriso, landira mphamvu za machiriso. Doti siku limenelo service ita anthu mutalandira mphamvu za machiriso. Mukapitanso mmawa mwake amakhala kuti akonza mphamvu zimene akufuna kuti mulandire. Mwina mphamvu za uneneri. Siku limenelo makhala akatiphunzitsa ayamba kulandira mphamvu za uneneri. Landira mphamvu za ndio anthu agwa so atani, ndio kumakhala kuti anthu akulandira mphamvu za uneneri. Siku lina amatha kupereka mphamvu mwina za kuona china chilichonse, kuti mmene munthu terekeze mmene ndilili pano nditha kumaona ku Blantyre, nditha kumaona ku Lilongwe, nditha kumaona kwina kulikonse. Siku lina amatha kupereka mphamvu za kutha kuyenda kupita kwina kulikonse kumene munthu ukufuna, kapena pita kulikonse kumene iwowo akutumani kuti mukachite chimene akufuna. Kuyenda kunena kuti kodabwisa anthu kumakuona kuti ulipo mpano koma iweyo wayenda, mwina wapita kwina kwake ukukapanga zinthu, kapena ukatulusa anthu mchalichi, kapena ukatenga munthu kwawo kumbweresa kuma service au siku wancholinga azamuzaze ziwanda zimene akufuna. Mphamvu zina zimene amapereka zimakhala tembelera munthu kuti zisamuyendere, kaya ndi kuntchito kapena ku business zisamuyendere. Cholinga munthu uja azabwere kwa inuyo kuti mukhale ngati ndi thandizo lake kumpempherera, aone chozizwa, aone ngati niyo ndinu anthu
mwachitira chozizwa pomwe muli inu nomwe mwantembera munthu uja sizinakamuyendere akabwera kungomuneneraso zinthu kukayamba kukamuyendera. Mphamvu zina zimene amapereka zomapereka ngakhale maloto kwa wanthu, kupereka maloto kuti munthu alote, akalota maloto aja mwina kumulotesa kuti upite kumpingo kwakuti kumene ukapempheredwe ndi mavuto amene uli nawowa, kapena kulotesa ngakhale mupite kumpingo wakuti akapemphere kumenekoko kuti mavuto atha. Mphamvu zina zimakhala ngati zimenezo. Mayendedwe ake amakhala mayendedwe odabwisa, onena kuti iye uja akangoti ndikukutumani kuti mupite kwakuti amatha kutituma mu ina seko muja kugawa magulu atatu. Zimatheka kuti gulu lina amanena kuti mupite ku chigawo chakumwera, gulu lina chigawo chapakati, gulu lina chigawo chakumpoto. Bwino anthu makhala kuti mulipompo komano mumangopita ngati kungopita nthawi imodzi kupita kumalo kuja mmapeza kuti muli kumalo mumatha kupita kukalowa ngakhale mutchalichi kukatulusa anthu onse mchechi muja wayika panja mipingo ina. Abusa mpingo muja amatha kumalalikira maona ngati anthu alimo muno koma anthu atatulusidwa panja. Mwina abusa ukhawo amene amapembezadi muchionadi amatha kuzindikira kunena kuti chilipo chimene chikuchitika muno ndipo zimalephereka anthu osatulusidwa kunjayi. Apo ayi mu mpingo mungati muli anthu ochepa opembeza muchionadi, ukhawo opembeza muchionadiwo ndi amene amakanika kutulusidwa muchechi muja amatha kumva mawu, koma ena onse amene amapembeza mwina amuphatikiza ndi mauchimo ena sapembeza muchionadi amatha kutulusidwa muchalichi. Ngeno mukawatulutsa mmatani nawo mmapita nawo kuti zimakhala bwanji chifukwa munthunso umatha kuziona kuti panopa ine ndidakali nchalichi abusa akulalikira mpaka na service yonse imene ndikutha. Ine anthu mmatani nawo kuti mufike powatulutsa komanso mapanga nawo bwanji? Tikafika muchalichi timapita mipingo ina osati mpingo athu. Ndeno tikalowa mmene muja munthu kungomugwira pena palipose, nde tikalowa mmene muja mwa sataniki munthu kungofika pa munthu ndikumugwira, zimatheka mzimu wake kuunyamula iwe ndoti umatha kutenga anthu angapo osati munthu mmodzi ugwira anthu 10 nthawi imodzi 3 seconds. Utakhala kuti wagwira anthu 20 useja wanyamula nthawi imodzi mwina pa pewa manja wanyamula useja ndikupita nkukasiya panja. Iwo amaziona kuti ndili muchalichi momwe muno uthenga umene ukulalikidwa sakuumva bwinobwino, sukulowa mkati mwake kuti akatuluka muchalichi muja sangakakumbukire kuti ndamva uthenga wanji. Ena ndi aja amangozera kumagona muchalichi, kumaganizira kunyumba, kumaganizira mwina nditamakagwira ntchito yakuti kapena pano ndiyo zanga bwezi ndikuphika, kuganizira munthu amene unayambana naye, mwina munthu amene uli naye ngongole, kumaganizira zinthu zina osamaganizira za muchalichimo. Zimakhala kuti tawatulusa anthu otero. Ngeno abusa akamaliza kulalikira service ikatha mwabwezeretsa kapena zimakhala bwanji? Service ija ikatha ndiyo timatha kuwatenga ndi kuwabwezeresano, akawapita kwawo atabwezeresedwa mzimu wawo uja timachosa mzimu wa munthu uyo. Zimathekanso kunena kuti amatha kutituma kunena kuti ndifuna mukamutenge wakuti munthu uyo amakhala onena kuti mwina amuona kuti amabwera kuma service amasana ndiye munthu uja wasiya, komano akumufuna kunena kuti amuzazedwe ziwanda zoti akawapita kuchalichi kwawo munthu uja asamakamve mawu. Timatha kukamutenga munthu uja kukatenga mzimu wake ndikuubweretsa ku service ya usiku umeneko, timatha kumuyika ziwanda. Ukatero timatenganso mzimu uja kukamubwezeretsa munthu uja kwawo kawiri umatha kukhala usiku mene mzimu wake umakanyamulira, ndiyo kuti munthu uja mwina amakhala kuti mwina akugona. Ndeno mzimu uja ukakabwezeresedwa kwa munthu uja amakhala kuti wazazidwalo ndi mizimu yoyipa ndi ziwanda. Munthu amene iyu akafika kumene kuku amakhala ngati munthu, maoneka ngati munthu mmene iye uja amaonekera bwinobwino. Amatha kumkhazika pakati chifukwa kawiri zimakhala museko kuti tazungulira museko chonchi, ndi amankhazika pakati ndi kumachira ngati akumpemphera kuti ndikupasa mphamvu yakuti de mphamvu zake zimakhala ndikupasa mphamvu zoti uzilimbikira kubwera kutumiki kunoko, usamakalimbikire kupita ku chechi kwanu, usamakamve chilichonse ukapita ku chechi kwina. Oloka makamva ulaliki pa wireless usamaka ukhulupirire, ukamakaonera pa TV ulaliki usamaka ukhulupirire, ukapita ku chechi kwanu usamaka ukhulupirire olabusa ako owakhulupirira. Ukhale ifeyo munthu akakhala kuti uwatengedwa amaoneka mmene
amaonekera mmene alili. Ngati wavala kandi trouser la black shirt ya white, apapanso munthu akatengedwa amaoneka mmene alili, mmene wavalira. Wavalanso shirt ya white trouser ya black, mmene alili kuja ndi mmene amaonekera apapa munthu akhala kuti watengedwa. Pali anthu ena amagona osavala, mukakhala kuti mwakatenga mabwera nawo amaoneka motani? Munthu tikakhala tamtenga amaoneka mmene alili, kaya wavala chovala chimene wavalacho ndiye kuti ndi chomwe chimene angaonekerenso kumaloko. Tiwagona kaya sanavale ndiye kuti aoneka chimodzimodzi mmeneno analili kwawo kuja. Zimatheka kuyankhula kuti kwakuti kutchula kudera kukhale matenda akuti. Matenda aja amachitika ngakhale pa munthu ona kuti munthu wakuti adwale, munthu uja zimatheka ati kudwala, ndipo nthenda imene tanenera ija imachitika pa munthu amene uja. Mmene anandilowesa mu gulu la Inner Circle ndi pameneno ndi nthawi yomweyo imene anakhala kutino andilowesano ku satanikiko. Kungolowesa ku Inner Circle iwe makhala kuna kuti walowano ku satanic. Kugulu limene lili la ku Inner Circle timatha kukhala ndi zovala zina zakumeneko. Izizi zimatha kupezeka kuti zokha zimene wavalazi pa nthawi zokha zachoka, wavala zovala zakumeneko mofanana molingana ndi level yako imene uliliweyo. Zimatheka monga zineyo ndi level yanga, zimapezeka kuti zovala zachoka ndimapezeka ndavala chinkanjo, chimalaya chapamwamba chionjezera chapamkanjo, chisoti pamutupa, sapato yakomweko, manjamu, kunyamula ndodo, zimene zinali zovala za chifumu. Ufumu wakumenekoko zovala zimene zizi munthu sumachita kuziveka ayi, komano zimangopezeka kuti kungochitika nthawi imodzi ilisachoka zangobwera zimene zakhala kuti iwe wavala zovala zimenezozo. Zimene zizi zimachitika molingana ndi level yako mmene ulili, chifukwa level imene ndinalile ndi level number 2. Tene kunasala level imodzi kuti ndifikeno pa ufumu weniweni otino ndidindidwe chidindo chomaliza chitino ineyo ndine mfumu. Ndino mu level number 2 timakhala ndi zovala zake zimene mumavala mu level imeneyo. Level number 2 imeneyi zovala zake zimakhala mikanjo ya black, ndodo ya chifumu, nduwira pamutupa ya chifumu. Ndino umakhala kuti uli ndi ulamuliro, wayamba kukhalako ndi ulamuliro omatha kumalamulira kutchula zinthu kuti zichitike. Level number 1 ndi anthu aja amene amangobwera masana chabe kuma service amasana, amene saziwa ziona zake zenizeni za utumiki. Koma a level number 1 amakhala kuti Yesu wakumeneko wakutumiki kumeneko amalowa mu mtima ndi kuwachosa mawu a Mulungu amene anthu aja anakhulupirira, mawu onadi enieni a m'Baibulo. Amachosa mawu mu mtima mwawo, wachosa chikhulupiriro, ndi wapanga kukhala kuti akafika ku level number 2 azikakwanisa kukhulupirira ziphunzitso za mpingo umenewo. Akaona kuti apapa takwanisa kumalamulira anthu aja, lero ndi mmene amatha kumusankha munthu kumpitisa ku level number 2 yomapita ku Inner Circle ya usiku. Sopano kugulu la usiku munthu akachoka mu level number 2 akakhala kuti munthu uja akukhulupirika ku level number 2, amakhala kuti akumpitisa ku level number 3. Level number 3 imeneyi imakhalanso ndi service ake nthawi zina, maservice ake ndipo amakhala kumene kuja amadinda anthu aja chidindo chomwe anthu pamaso chonchi kuthupi chonchi sitingachione. Chifukwa munthu uyo wa mu level number 3 amakhala kuti ampasa mphamvu zambiri za Satana zomafanana ndi Yesu wawo uja chimalembedwa pa mphumi. Mwakambapo onera kuti anakuwuza nena kuti mumpingo mmenemo ali ndi mulungu wawo komanso ndi Yesu wawo, koma onsewa ndithu ndi anthu. Yesu ndi mulungu wawo amenewa ndi ndani? Mulungu wawo ndi wamkazi. Ndinakaonapo ine amakhala ku Chirogwe ku Blantyre. Mulungu wawoyo ndinampezano ku nyumba kwake. Ndinampeza anatamuimbira kuti ndibwera ndi anthu amene alowa kumene mu gulu la Inner Circle. Tinali anthu angapo amene anatitenga. Kenaka panambika mwambo umene ulira kutipasa mphamvu ndi ulamuliro wa Satanic. Anthu amene tinapita kumeneko atsopano tinalipo anthu 6. Azimayi 4, azibambo
awiri. Ndino anayambano kumati tikafika ku Chirobwe tinazafika ku nyumba kwa munthu amene amachira kuti ndi mulungu waku satani kumeneko. Tinafika ku nyumba kwake ku Chirobwe ndipo anatilandira kumalo kumeneko kunali ku nyumba kwake timachitira kumpanda pabwalo pa nyumba yake. Ndinapezako ndithu anthu ambiri amene anachokera m'madera osiyana-siyana, ena akale mu gulu la Inner Circle ngakhalenso ena atsopano amene amafuna kuti atilandire kuti pasa mphamvu ngati kutino anthu atsopano amene atilowesano mu gulu la Inner Circle. Usiku cha makasi 9 mwambono tilandira ku gulu la satani kumenewu unayambika ndi nyimbo zimene timayimba. Kenaka tinayimba nyimbo zina zolambira zimene anthu amalambira kumamulambira mulungu ameneyo, ena kumagwada, ena kumalambira ndithu chipumi kumagunda pansi ndi kumamulambira mulungu ameneyo. Mulungu ameneyu paja ndi munthu, si mulungu wakumwamba, ndi munthu. Ndiyeno titatha nyimbo za kulambira, kenaka mulungu ameneyo wakumidima wa sataniki anayimirira. Chimene chinandidabwisa chinali yena kuti anatitenga tonse amene tinali alendo ku gulu limene lili la Inner Circle, anatilowesa nyumba. Timafuna tidziwe kaye mwakambapa kunena kuti kumene kundithu anthu amalambira, ndikudziwa kuti kuphatikizaso ndi nomweso malambira anawo kumulambira mulungu amene ali mzimayi ku Chirobwe kumeneko. Timafuna tidziwe kunena kuti pomulambira mulungu pa mmati chani mulungu wanuyi mmati chani? Nthawi imeneyi anali atakhala pampando, anakhala kusogolo pampando wake ndithu olemekezeka bwinobwino. Enafe tinali titakhala pansi pamene ena azikuluakulu ena anakhala m'mipando. Polambira nyimbo, tiyambe ndi nyimbo zimene zimayimbidwa polambira, zinali nyimbo zimene anthu ndithu mipingo ena ambiri amaziyimba. Nyimbo amazitchula anthu ena kuti za praise and worship. Komano nyimbozo pamalo pamene anthu amatchulapo kuti Yehova, timachosa zina loti Yehova, timayikapo zina la munthu ameneyo, mumakhala mu nyimbomo mayina anthu amenewo. Ndiyeno kumakhala kulambira, ena kugwada, ena kugwada chipumi kumachigundisa pansi, kumayimba nyimbo zomalambira anthu amenewo. Komanso ngakhale pemphero limene anthu amapemphera lolemekeza amatchula munthu ameneyo. Ndiyeno makatero zofuna zanu zimakwaniritsidwa, mayankhidwa, tilekezo nena kuti mwina madwala zimachitika kapena zimatani? Zimenezozo zimene munthu umapemphera zimakhala kuti zimachitika, ndipo kwambiriso zimachitika modabwisa kopya. Kaya ndi matenda munthu mapezeka kuti nokuchira. China chilichonse imene ukupempha, ntchito kandi business kandi chotani, chimapezeka kuti no chikuchitika. Chifukwa ilolo kuchita zodabwisa zinali ngati cholinga chawo chenicheni cha kuyambisa gulu limene la satani chikupika ngati la mapemphero. Chifukwa amatiphunzitsa kuti tikufuna tizichita zozizwa zodabwisa kwambiri imene ngakhale anthu sanaganizepo kuti no zitha kuchitika. Ife tikufuna tizizichita mu njira yodabwisa ya sataniki, koma kunjako anthu aziziona ngati za mapemphero. Ndiye munthu matchiwa vuto limene uli nalo, iye ujayo amatha kukuchirisa. Komanso amatha kukuyankhula ngakhale ali kutali iwe uli kwanu. Iyeyo ukamfusafusa ngakhale ali kwawo ali kutali, amatha kukuyankhula ndi kukuyankha mawu amene iwe wamfusa. Pompo ndikumva kunena kuti munthu uja, Yesu uja, ineyo wandiyankha. Tilegeze kumufusa chinthu chimene mwina kutanthauzira mwina kwa Bible kumene iwowo amakupotoza, ukamfusa kuti apapa tingawaphunzitse bwanji anthu muwapotoza mmene inuyo mumafunira. Amatha kukuuza pompo kuti no vesi limene timayankhula motere, amatha kukuuza kuti no uduse msewu wakuti. Msewu wakutiwo kuli achifwamba, ukadusa kumeneko akugwira msewu wakuti kulibe achifwamba. Zinthu ngati zimenezi amatha kukuyankhula. Iye ali kutali, ali kwawo, iwe uli kutali. Zinthu zimenezo amatha kukuyankha ndipo zimachitikadi. Mulungu ameneyu ikafika nthawi yoti no akufuna zionetsere kunena kuti iye ndi mulungudi, ndipo ife tinkhulupirire. Zimapezeka kuti no ifeyo timasintha zovala zathu kupeza kuti tavala zina zosasilika bwino, kuti zovala zachoka zabwera zina zimene tavala. Nayenso apezeka kuti no wasintha, wavalaso zovala zimene iyeyo waganiza kuti avale. Wavala kanjo, wavala nduwira pamutopa, komanso m'manja mwake muli ndodo imeneno
ndi yachifumu yoonesa kuti no iye mphamvu kuti no tinkhulupirire kuti ndi mulungu ndiye kuti no tonse amene tili mmene momwe timatoziwa kuti no tasintha aliyense apeza kuti wavala zovala zakumenekoko zovala zathu zimene tinavala zachoka monse ziyika bwino zabwera zovala zakumenekoko zovala zimenezi zimatha kukhala mikanjo ya black zimatha kukhala mikanjolo yesira nkhope zawo zimaoneka amakhala anthu achiona kuti no akuoneka ngati ndi ulemero wina wake kuti no akuoneka ngati uwala choncho ndi mawalidwe ake aja ngati wina tochi wene mawalidwe mole kuti akuwala kuti no azizionesa kuti no iwo ndi aulemerero kuti ndi mulungu komanso Yesu ikafika nthawi yoti no asintha avala zatsopano ife tavala zatsopanoyo ngakhalenso mipando yawo imasintha amaoneka kuti no akhala pa zimipando za ulemerero kwambiri zimipando zooneka kuti zodula kwambiri zija zooneka zagolide zimipando zabwino kwambiri zimene amakhalira zimipando zawo akangosintha kuti no afuna aonese no ulemerero wawo afuna ationese kuti no tachoka pamalo amene tikupemphererawo ndi zimaoneka kuti tili kumalo kwina kumene mipando yake ndi yodula zovala zake ndi zinaso mipando imene timakhalira poyamba mipando imene tikangofika kumene imene timakhalira imakhala yomweyo ya plastiki komano zikangofika kuti no zasintha kuti no atichosa chifukwa amata kutichosa mwakanthawi kamwezi kutichosa kumaona kuti no tili kumalo kwina tikunyumba kuja kumene talambira mwambo wawo wakuti basa mphamvuja timauziona kuti tili kumalo kwina ndiye zovala zake zimaoneka kuti no ndi zina mikanjo yofira mipando yake imene makamaka mulungu ndi Yesu imene amakhalira kumalo kumene konse pano kumene atipitisako kumakhala kuti no akhalira mipando yooneka ya golide yodula imene kunja kuno sitinayionepo timapita kumalo kwina mwambo wakati no wayambika ndi mmene mmangoona kuti no zangosinthika kuti no simuli kunyumba kuja simuli pamalo pamene mwayambira mwambo uja muli kumalo kwina kuoneka kuti no sikumene kujaso kumalo kuoneka kotera zovala zooneka kuti mwavala zina mipando ndi ina zimankhala ngati kuti tangosowa kumalo kuja kuti no tili kumalo kwina zimangooneka kuti no tili chinyumba chooneka cholongola kumene kukuchitika mwambo kuchinyumba kumene kumazenzika kuti no kuliso anthu ambiri ochokera malo siyana ngakhalenso maiko ena amene timatha kuwaona kumalo kumeneko timatha kukumana ndi anthu ambiri ochokera madera ena mdziko muno ngakhalenso maiko ena akunja amene timakumana nawo ena azibusa ena maprofeti otchuka amene ena amaziwika kwambiri timatha kukumana nawo kumeneko aziprofeti amenewa ndi azibusa amenewa nawo samakhala akulambira nawo mulungu ameneyo ndi Yesu ameneyo wasatanikiyo ndipo no mbusa wina aliyense kapena profeti aliyense amakhalanso ndi nthawi yopempha kwa mulungu ameneyoyo kupempha mphamvu zatsopano zoti no azikatumikirira azikalalikira kuti no anthu azikaona zoziza azikaona ngati mbusa uja kapena profeti uja azikanenera kwambiri komanso azikachita zozizwa zambiri zooneka ngati za mulungu koma zili zokapempha kumene koko aziprofetiwa amapita kumene kukapempha mphamvu zomakatumikirira kuziko maprofeti ndi azibusa amenewa choyamba chimakhala kuti no akafika akalambira ndino ali chigwadiro choncho amayamba no kupempha zimene akufuna kuti no inu mulungu tikupempha kuti no mutipase mphamvu zambiri mutipase uneneri wambiri anthu azikaona zozizwa ndiye pamene paja mulungu amawakhuza anthu aja pamutu kuyamba kuwapasa mphamvu kuti landira mphamvu ya uneneri landira mphamvu za machiriso landira mphamvu ya kuchita zozizwa landira mphamvu ya kuchita zodabwisa ndi anthu aja kali paja makhala kuti mphamvu zikulowa akapita kutumiki kumene amatumikira kaya ndi kutchalichi kaya ndi autumiki awo za mphamvu kumene uja zimapezeka kuti zimachitika kuwapasa mphamvu zake amawapatsa motani amawatani kuwapasa mphamvu kwake kumakhala kuti no munthu uja wagwada ndipo no mulungu uja amawagwira pamutupwa kumachita ngati akuwapempherera koma akuyankhula kumawuza kuti no ndikupasa mphamvu zakuchirisa anthu ndikupasa mphamvu zakulemera kwambiri ndikupasa mphamvu zakuona zinthu zobisika za munthu zimene
zinachitika kapena zimene zizachitike sogolo. Ndikupasa kuona, ndikupasa kumva zimene mwina munthu anayankhula kalekale kapena zimene zizayankhulire kusogolo. Amakhala anthu aja kulandira mphamvu zimenezo, ndi akachoka kupita ku mautumiki awo zimene zimakachitika. Mbusa uja kapena profeti uja amatha kumakamva zinthu zimene zinanenedwa zokhuza ndi munthu uja, ndi kumamuwuza kuti akuti anayankhula zakuti kwa ine, kapena amatha kumakaona zinthu zimene zinachitika kale pa munthu kapena zimene zizachitika sogolo pa munthu, khala ngati kuti za Mulungu koma awapusisa anthu zili za sataniki. Azitumiki amene ali kumeneko otchukaso analiko odziwika bwino m'dziko muno kapena analipo anthu osadziwika kokha? Kumeneko kwa Mulungu amene uyu kusataniki kumene kumapezeka azitumiki ambiri, ena otchuka enanso osatchuka, azibusa komanso makamaka maprofeti ambiri amapezeka kumeneko otchuka akumalai kuno ngakhalenso amaiko ena akunja. Aziprofeti ena profeti ndinakumana nayepo anabwerapo mwambo wina wake kumene anasatipeza. Kumalo kumeneku kunali kumene inazasonkhana kunyumba kwa mbusa amene uwa kumidimayo. Ndipo kenaka tinapezeka kuti tasowa ili kumalo aja ndimanena kuti malo odabwisa amene timatha kungopita kwa modabwisa. Ndipo kumalo kumeneku kunapezeka kuti profeti anatipeza. Atafika profeti ameneyo anazayimirira kusogolo kwathu, ndipo kenaka tinayimirira tonse ndikuzungulira ngati nkuchita seko. Ndipo profeti ameneyo anayamba kutipasa moni wapazanja tonse. Atatipasa moni wapazanja atamaliza anagwa pasi kuyamba kumulambira Yesu wa sataniki uja. Atalambira anazagwada ndikuyamba kupempha kuti ndikupemphani mundipase mphamvu zambiri za utumiki kuti ndizikatumikira nazo, ndizikachita nazo zodabwisa kuti anthu azikandikhulupirira kuti ndine mtumiki wa Mulungu. Ndipo pamene pachi anamika dzanja pamutu kuyamba kumuwuza kuti ndikupasa mphamvu zoti uzikachita zodabwisa zambiri ukapita ku utumiki wako. Ndi ambiri amene amatenga mphamvu umene umaonesa zozizo zdziko lapansi. Kumeneku kunalinso azibusa ena ndikuti sanatchuke kwambiri ngati ena timati ena azibusa ena otino osatchuka kwambiri amene timakhala nawo kumenekoko. Kwambiri mbali imene iyi ya sataniki cholinga chake ndichofuna kuzoza anthu amene ndingati azitumiki, azilaliki, azibusa, maprofeti. Ndi anthu ambiri amene amapezeka kumeneko amakhala kuti ndi azibusa, maprofeti, azilaliki, kwambiri amakhala kuti anthu ake ndi amenewo. Koma makamaka kugula ina sekoli ndi gulu makamaka lopanga azitumiki kuti azioneka ku dziko lapansi ngati kuti ndi azitumiki a Mulungu. Ndi chifukwa chake kwambiri opezeka kumeneko amakhala kuti ndi azibusa, maprofeti opezeka kwambiri kumeneko. Cholinga chimene kwambiri kumalimbana ndi azitumiki ndichonena kuti amatiuza muziphunziso zimene amatiphunzisa, amatiuza kuti ifeyo tikuona ndipo tikuziwa kuti Yesu asala pang'ono kubwera. Ndi cholinga chathu tikufuna kuti titumize anthu ambiri kuoneka ngati azineneri komanso azibusa ngati ochita zozizwa ku dziko lapansi. Cholinga anthu ambiri azibwera ku mapemphero azibusa amene wawa asataniki. Akamabwera ku mapemphero amenewa anthu aja azizazidwa ziwanda kuti asamakondenso mapemphero azibusa eni amene akutumikira Mulungu, azikonda kusatira mauneneri. Cholinga anthu ambiri asocheresedwe achoke m'mawu a Mulungu asatire ziphunziso zonyenga za sataniki. Titamaliza kumulambira Yesu ndi Mulungu amene yuyu wa sataniki anatitenga ndikutulutsa nyumba mmenemu ndimene anazatenga mafuta ozola akopa anazatipaka nawo pa chipumi mafuta amene aja. Ndi atatipaka pa chipumi anatiuza kuti atapamene ndakupakani mafuta awa ndakupasani mphamvu zoti tsopano inuyo mwalowa ku gulu lathu la sataniki. Atatero anatenga kandulo ndi kuyasa, anatenga kandulo ofanana ndi
anthu amene tinalowa mmenemo nambala yake anayasa kandulo yense kukhala ngati aliyense amene tinali mmenemo kandulo mmodzi atayasa kandulo iji anatiwuza kuti mmene ndayasa kandulo chonchi zikutanthauza kuti kuwala kwa kandulo tikufaniziranso kunena kuti mphamvu yanga pamene lapande kutino ikulowano mwa inuyo mukapita kumakatumikira kulikonse mmene ndingakutumizeni kuti muzikatumikira mphamvu yanga izikaonekera anthu azikaona za mphamvu zikuchitika zodabwitsa zikuchitika monga mmene kandulo imaonekera kuti ikuwala mu mdima inunso za mphamvu zanga zizikaonekera kumene muzikapita. Atatero atamaliza mwambo umene wa kandulo kenaka anayamba kumatigwira mmodzi kumamugwira pamutu kenaka ndikumayankhula mawu ona kuti ndikutasa mphamvu zonena kuti ukapita uzikapanga zodabwitsa zambiri anthu azikachira ndikupasa mphamvu zoti uzikanenera zakutsogolo kwa anthu zimene zitazachitikire uzikanenera zimene anthu kale zinachitikira kale. Ndino anatipasa mphamvu zambirimbiri atatipasa mphamvu zakuchita zinthu zija komanso kutiwuza kuti anatiwuza kuti ndikukupasa mphamvu zoti uzikanenera kutino kukhale matenda ndipono muzikaona anthu akumadwala cholinga anthu akabwera kwa inuyo mukapempherera anthu aja azichira aziona kuti zachitika zodabwitsa. Izizi zinachitika nthawi yayitali usiku wonse zinafikira mpakana chakumafirikoko mbanda kucha ndi mmene anamaliza mwambo wonse. Atamaliza mwambo umenewo kuti pasa mphamvu umenewo anatilangiza kunena kuti izizi simukuyenera kuti muzikaulula chifukwa zimene ife timakhulupirira si zimene anthu opempherawo amakhulupiriranso ndeno musamakaulule wina aliyense amene azikaulula ifa. Mulungu ameneyo amakhala chapatipati kuthekanso kuti mwina ena amakhala kuchilobwe komweko sakudziwa kuti kuli mulungu ali chapatipati kuchilobweko amakhala pati kuchilobwe kumeneku nyumba yake inayandikana ndi chalichi cha mphamvu zimene inalandira usiku umenewu zinali zoti somakamaka tizitha kugonjetsa mipingo ya anthu amene amapemphera ndi mulungu oona weniweni. Timatha kumayenda kumapita m'mipingo ndi kumakagonjetsa mphamvu za anthu opemphera mulungu weniweni kumatulutsa anthu mu chalichi kumasiya panja kuti asamadze mawu asakhulupirire mawu oona a mulungu. Kusataniki kumeneku amatiwuza zinthu zimene tizitha kugwiritsa ntchito ndipo amatipasa zinthu zotino tizitha kumakagulitsa anthu zinthu monga ngati sopo zinthu ngati mchere anointi oil ameneyo zinthu ngati madzi penanso timipango zinthu zimene zizi amatipasa cholinga chana kutino tizikagulitsa kumakagulitsa anthu. Wauza anthu aja timauza kunena kuti izi tazipempherera ndipo mukagawaza nyumba mwanu maziwa kapena mukakamwa mukachira komano musopo muja mafuta muja kapena mmadzi muja mumakhala kutino mwaichika mphamvu za sataniki zimenezo zimene munthu uja akamwa amapeza kuti wachiradi koma amachira ndi mphamvu ya sataniki. Amatipasa zinthu monga zipaso ngati apozi amatiwuza kino tizitha makagulitsa anthu aja tikapita kumalo kokatumikira timawagulitsa anthu ndipo timawauza kino zinthu izi sopo uyu kapena anointi oil uyu kapena madzi awa tawapempherera iwe mukakagwiritsa ntchito mukakazola kapena sopo mukakasambira muchira komanso muona zodabwitsa ntchito muipeza kukondweredwa mukupeza mukapeza ntchito. Ndino mphamvu imeneyi ya sataniki imeneyi imakhala kuti tayilowesa musopo muja tayilowesa mmafuta muja kapena muzipaso zija anthu aja akakadya chipaso chija kumapeza kuti nthenda ngati ndi nthenda ija achiradi koma kuchira kumene samachira ndi mphamvu ya mulungu wakumwamba amachira ndi mphamvu ya kusataniki. Ndiyeno ziwanda zimenezi mazilowetsa bwanji kuti ziwanda zimenezi muzichotse kusatanikiku muzilowetse mafuta odalitsidwa amenewa madzi odalitsidwa amenewa kwenikweni mphamvu zimenezi mazilowetsa bwanji mmenewo? Kayesero ka mphamvu mulungu ameneyo amatha kungogwira ngati ndi mchere uja amatha kungogwira mchere tikuyankhula ndi mawu ake kuti ndikuyankhula kuti mchere umu ndiwe mphamvu yanga yakuchirisa ndiwe mphamvu yanga yakuti anthu azikapeze ntchito anthu akapeze mabanja amabizinesi awo azikatukuka ziwanda zimalowa mu mchere muja
ngati ndi zipaso kaya ndi timipango ziwanda zimakhala kuti zili mmene muti anthu akangogula timipango tija amakhala kuti ino agulaso mphamvu zija zili mmenemo akagwiritsa ntchito amakhala kuti ino agwiritsa ntchito za kumdima zonsezo zimakhala kuti mulungu azigwiragwira